Direitu Universidade da Paz Adolmando Soares Amaral, ho nia estrutura simu pose husi Fundasaun Neon Metin ba períodu tinan 2024 to'o tinan 2029. Serimónia tomada de posse ne'e hala'o iha salaun José Casimiro, Universidade da Paz, Osindo, Dili, tersa-feira, loron 5 fulan Novembru tinan ne'e. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório, hato'o nia felisitasaun ba magnífiku reitór UNPAZ, ho nia estrutura ne'ebé mak kontinua hetan fiar husi fundasaun, hodi lidera UNPAZ ba tinan 5 mai tan. Governante ne'e dehan, futuru Timor-Leste depende ba formasaun husi jerasaun foin-sa'e sira, tanba sira mak sai hanesan motór ba dezenvolvimentu nasaun doben ida-ne'e nian. Portantu, Universidade da Paz nu'udar instituisaun edukasionál privadu ne'ebé hola papél importante iha prosesu dezenvolvimentu iha setór edukasaun nian. Espera bele kontinua oferese edukasaun ne'ebé kualidade di'ak ba foin-sa'e sira ne'ebé hasa'e estudu iha universidade ida-ne'e. Estrutura foun ne'ebé mai atu lidera UNPAZ husi 2024 ba to'o 2029. Señora no señór sira hotu, mak ha'u respeitu. Agora daudaun ita moris iha momentu importante ida ne'ebé instituisaun ensinu públiku no privadu sira halo knaar fundamentál iha kapasitasaun ita-nia rekursus umanus iha ita-nia rain. Futuru Timor-Leste depende ba formasaun husi jerasaun foin-sa'e sira ne'ebé sai hanesan motór ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun nian. Universidade da Paz, nu'udar instituisaun privadu, halo papél importante iha prosesu ida-ne'e. Atu komplementa esforsu nasionál atu oferese edukasaun ne'ebé ho kualidade di'ak no orientadu ba kresimentu pesoál no profisionál husi sidadaun sira iha Timor-Leste. Ita hatene katak setór públiku mesak labele hatán ba nesesidade tomak iha área formasaun. Nune'e, instituisaun privadu sira iha funsaun estratéjiku hodi kontribui ba diversifikasaun husi oferta edukativa no iha knaar ativu ida iha dezenvolvimentu kompeténsia no talentu ne'ebé merkadu servisu iha Timor nian presiza iha futuru. Nune'e, importante tebes atu fó prioridade atu hadi'a kualidade formasaun ne'ebé fornese ba estudante sira. Ita hatene katak agora mundu iha mudansa barak loroloron. No atu prepara ita-nia foin-sa'e sira ba dezafiu sira iha futuru. Importante tebes, formasaun tenke forte, fuan, ho laran no kualidade ne'ebé mós aas. Se ita hakarak sai profesór, tenke sai profesór ne'ebé di'ak, serví ho di'ak ita-nia sidadaun sira, atu prepara sira ba líder iha futuru. Nune'e, governu iha kompromisu atu kontinua fó apoiu ba inisiativa sira ne'ebé buka atu hadi'a kualidade ensinu. Inklui programas kapasitasaun ba profesór sira, modernizasaun husi laboratóriu sira, no promove peskiza no inovasaun. Governu da-sia iha 2025 sei kontinua apoiu universidade privadu sira ba buat tolu importante. Ida, ba estudante sira, rua, ba profesór sira, terseiru, kontinua formasaun ba língua. Ida-ne'e governu nia kompromisu ne'ebé hakarak fó apoiu nafatin ba ensinu superiór privadu sira iha Timor laran tomak. Enkuantu, Prezidente Konsellu Administrasaun Fundasaun Neon Metin, José Menezes, fó agradese ba partisipante hotu ne'ebé mak mai partisipa ona iha serimónia tomada de posse ba reitór foun UNPAZ ho nia estrutura ba mandatu tinan 2024 to'o tinan 2029. Lori membru konsellu fundadór sira tomak Fundasaun Neon Metin, hakarak hato'o ami-nia agradesimentu ba konvidadu onradu sira tomak mai partisipa no testemuña serimónia tomada de posse ba reitór Universidade da Paz ba mandatu tinan 2024 to'o 2029 ohin. Parabéns ba reitór, hetan tan konfiansa husi membru konsellu fundadór sira tomak hodi lidera Universidade da Paz ba tinan 5 ne'ebé mai tan. Ami na'in-ualu, membru Konsellu, hili ho aklamasaun de'it. Antes kontinua, nu'udar Prezidente ba Konsellu ida-ne'e, nu'udar mós Prezidente Konsellu Administrasaun Fundasaun Neon Metin, hakarak espesifikamente hato'o ha'u-nia. Nune'e mós Reitór UNPAZ períodu tinan 2024 to'o tinan 2029, Adolmando Soares Amaral hateten, nia ho nia estrutura sei asegura obra ne'ebé mak saudozu Lucas husik hela, tanba ne'e konta ho fundadór na'in-ualu, hodi asegura UNPAZ liuhusi progresu tomak durante ne'e no ba futuru. Ba kotuk, depois de saudozu profesór doutór Lucas termina nia peregrinasaun iha mundu rai-klaran ida-ne'e, maka ami mai ho komitmentu katak atu asegura obra ne'ebé maka nia husik hela. Tanba ne'e, maka hamutuk ho fundadór na'in-ualu ne'ebé ohin iha ne'e, ho sira-nia apoiu, depois de ne'e ami foti risku hamutuk ho sira hodi asegura Universidade da Paz iha mandatu 2019-2024. Progresu tomak, ami labele ko'alia ida-ida, mas husik ba hotu-hotu mak bele haree, sosiedade mak bele julga katak iha progresu ka lae. Maibé, iha dezafius lubuk ida. Liuliu Universidade da Paz ne'ebé sai parseiru estratéjiku ba Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, la'ós iha mandatu señór ministru agora ne'e, mas iha oitavu governu. Ita bele dehan katak iha tempu ne'ebá, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ladún halo nia knaar didi'ak hanesan Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, maibé nia koko atu politiza tiha asuntus edukasaun, liuliu ensinu superiór. Ida-ne'e labele akontese. Universidade da Paz hanesan parseiru estratéjiku ba Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ami sei apoia polítika tomak señór ministru nian, no ami sei asegura polítika tomak señór ministru nian iha nonu governu ida-ne'e. Tanba ne'e, ami mós rekomenda hela ba Exelénsia señór ministru. Ita-boot bá tinan ida agora to'o tinan rua. Primeiru mak haree uluk DG sira iha laran ne'ebá, diretór sira iha laran ne'ebá, xefe departamentu sira iha laran ne'ebá. Ba asuntus edukasaun, ita labele politiza. Ba asuntus edukasaun, ita labele dehan ó gosta ou la gosta. Timor-Leste atu ba oin, ita hotu-hotu tenke hamutuk, sá tan Ministériu Ensinu Superiór, hanesan parseiru ba universidade públiku no privadu sira Timor, ita tenke iha liña koordenasaun ida. Adolmando mós husu ba governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, atu labele politiza asuntu edukasaun iha rai-laran, maibé hamutuk hodi lori progresu tomak ba oin. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.